piyagsam Dengalo pasok na pakapuan ng Muslim amoy iniimpang ilan Isunod sa putol warahmatullah Nangayuan o garapat wanaw Muslim nakatilibot minsupada Kalura masalamat nanapilna Mula minsupada nayang ulang marayaw Lupasog Palawan iban Mindanao Yandang kukisa pantuntiw ka Bang dia nakatug babati na bakang Bang dia nakatug ini suway batiuan Nilukis ko hagis masala sila Nilukay nagyawa pabikaon Ang gatos na tagumatang Laliang gatos tahon lukay biyuas Inampapiag batatan tulimas Ngansin minso pala tuipiyuas Yang kum natiawag Pilipinas Yang kum natiawag dayang ulang Pilipinas 1890 Magsubrinain kapil na president Din mga kasukalan di na magkahalin Mataod na kami nagsubli-subli Gumus na tumpukan uso gumus babae Indwa sila iniwa mamalakahi Amo ni Gloria rayang kay Puri Sabili Gloria na inak na pura Yudyo na sintang udo kahing mula Darajat sin parinda landumya ba Sawabing naginilayin ni mayroon sara Mula Pilipinas sarangin lago Hinluag pitong ibu hanggat gusto Ang kansin gua hula piak ujo-ujo Sawag sinway hundungan nasin pakimalu Naonin pagudyo dayang iman pagtundi Di Gloria ini asal sahiri Kita dinias program hindi tali Pagmanin Mindanao rida makauli Mataon program ina Gloria Dan sa jagato sin pagtipugawa Iparecognize asara dunya Mang mandi maraog bawang magdawa Ni Gloria ini inapikilan Siya inakatahi basin kahanan Paupisin sinitor intiok balan Supaya insara di pagtubalan Pagkain program doon na hasinit Budget management inti update Punduhan nasyonal intiak dunit Kanuman bilyon pilak inagagit Kanuman bilyon pesos aun palagit Tiyokbal patilis dabalyudin Ingkatan nasabot binipisyari Amoyat 20 taon masinigang katim Inkanuman bilyon sumaitit mo Memorandum maupis in paunon Inkatan kabinit pasainon Di Esperanza Cabra in paulinon Pagkasila ubus na nakaasain Di Esperanza Cabra in piaulin Ampain nakalamod rakyat miskin Namin babayaran naway vaksin Esperanza Cabra sekretari Kaupisin dis kabalyudin Ingkatan nasabot beneficiary Mayroon bayaran bakatan libre Pagabot manini
mawasawa yakino masin program pia continue inkatan kabinet yaroyo pia igaw miskian tao pia kabrada yang daing upis amuntag na nagulin sin pulpis amuin pia subli naginangli sekretari Dengki Sulaiman asal siya tabit na isunan program pulpis inyulina siya in magordir dengan pulan takay niya rin na mga kialukis takit-takihon ko na in pulpis tiyawag sa bini supaya sumawa haos bawaris tiyawag Tagalog buko na English tiyawag sila iniraya nga Tagalog upat kapital P piya pagsunod bisan niya na unis nakasamod biyagyan at sa darayang wayra lamod ikay sa pantawid kiyanganan basahon dinihis tutulungan nakasalamod isab nakalamod asarap yang bitinan amon sila masigpitin paparatuan karwa pasabin sumunod na pantawidin pamilya amoy niintay tiyo sinagaruan haos bawaris kampung bata sumari naman maaunin pagkuharuan ikatutiyawag na Pilipino yarap sin pamarinta hinakino intay manan rayat sab naginuino sawab may tabahin pagtabok bukun mamo ikaw pat program amon sa bukun ikatan rayat mapaingaton amon sila masigpit inpahampiton ang paindayahan dari na sa bukun masippitin pahampitunin dayan di nasag ano pag nasin program niya papanaw halusun Bisaya si Mindanao inalawom sin sara wa ipagtakaw pag sakali mataud dain mustaw pagkapya papanaw pakatan lungsod nakabot naman iba palumasod raya te pasinsus sa taud-taud day nga kagimbahan masambil palawod sa lupasog inulilan dimidilin maliin tiumpalan siyain naman duis siyain nakatalisin kahalan amuin naman duiha kalinilang siya na halidayang indakapalo similar sin sara imanin inayat katan ipaparunggo si budain masuk iwan malayo hinduan ini depia pagsunsur ang putag siya munisipalin kaya susunod ipasulatin na iman sinunod piling taon sinanak piya isun pagdatong silede pakawayan mga pihak babaiin pagtuyan mga subuhi siyota ingan mo yan ibang sin mga anak mo pila na tayan sa tungsin mga anak kapangaso aon na mga ruha aon na to ang pay ni mamayta sin bukon klaro bang mayan makalanguda masiguro mamayta pa sila basin bukon magsunod ibayta pa ba na
paniid. Matawad magkadilis, iban magkalawa. Hangkan na sabin nimbi, mag-ilo kala. Di ko tuod kanyo raya ang ikatugila. Bangaw no indipik, mahinang sala. Pagkain mga sala, di da kaabatukan. Daulong sa jakitan nyo, hapagun nyo kan. Sila komplit na